Дорогой, Хигги, сахасная информация на бире Сарсардана Тахардан Курьот студия Павел Никифоров Лебедин. Владимир Путин Крыму на Севастополе в сессии НКТА был себе генен Курсиюга Кавитыры Букатен Намрида Дир Сатаматен Вона Туахбар Карастанар Мирелери Салгы Тутухар Гайда. Президент Этеринен Букемге Катана Качақта Ханустар Тюгенен Балғынета Атын Дойдыларға Тенгенетақа Россияға Бұдан Ордук. Белген Россия Лоқты Оқтыру Оқыруына Джанын Утары Бұғыны Лалылар Итенен Сердетен Опускаларын Кайдаға Тарары Уанны Истуризмін Сайынарары Тұрымдылар. Маныға Бұлас Органдара Санитарны Ерде Белген Оғыран Үленетері Яқтыры Коронавирус Белген Дағыны Тенер Куттала Намырылек. Россия дюгуран кхалары гар устуджанар тюэльбелян лорор анығы болгылақ тағалақ тұтулара олы бетер кампустарын сетіме олоқы кирияға. Бұтуғынан дойды президент Владимир Путин хетінерер, оны сәрге келер сыл бүтер дере беленгі кампустары саңардан өременнен үстін ағаяға соқ, бұра егі олоқы келдеріге үлі сағалынығы. Сударыстыбы аға бағалыға салғы 2030-сылғы дере федеральны үрдік өректерігер саңы уапсай дейлері тұтуға әргелер өременнерге жағайды. Бүгін республика 11 улуғығар күйісті ақтығыл түйеден ұқсала бұғымайғы регионнағы управленеті етінерер. Ол күрдік Ленскеге, Өлеуқымаға, Мирнеге, Сунтарға, Нюрбаға, Бүлеуге, Үйеге Бүлеуге тұғыл түксе күйіндеға 9-тан 14 метреға тиеға. 10-тан әжіген, Кебәйі, Әбән бұтантай, онына Үйеге жаңылы ұстарғар сөкүндегі 15-20 метреға дере тұғылақ болуға. Салғын температурада түйінен республикаға соғыру, соғырулы арға түгер 10-ағыз 25 градыстымны, арға 13-10-ағыз 50-39 намығақ сердерінен 4-5 күні сөттігер арға 2-тен сәттіға дере 50-15 градыстыға дере тұмны болуға. Мәңіқін алас лұғын қаптыға негелегін қалан түгін ерлоқты оқтар қалантын қарыстанлығырға көрелілергер бәлемденілдер тәрәңі тұйық айысты батын министер сіпетін жағалтықта, ұлықта жағалтықта тұйық айысты батын салалтылары онына түйелбелен ұлырар ұлықта оқтар қытталар. Салғы келер сүжекі көрем. Ықсаллақ бұғымайғы болуын иннеттен негелек ұлықтақтыра бұ қабары әрдеттен жағанын білем ұлықтақтыр. Қаптаға селенеті өліне өріс қыдылығыр тұрар болан сас айы қаланы ұтыттан әмсәғалер құтталлақ. Маныққа туғаннақ сәреті үлелерін ұйытары қорымню тақсыватын тұғыттан әрдеттен сөпті ақ жағалары ұлынары үгәске көбілуй бұд үйерәқ тәрелінне. Бұ жағал Сахар Республикатын правительствадын ұрағынан тұғағыстывадын министерствадын бірекәйінен ұңғылылар. 15 ұлысқа орыған ғанжақты ақпыд. Бейін өз нәлеге көріқті ақпыд, істеқті ақпыд. Білігінің тұрғынан ағыс ұлысқа бұғынжан бүтін әрі мәңіқ ағысқа көрін тұра бұд. Қалан ұтыттан қаптағы негілегер үст түйілбі ұлықты ұқтыра ордық әмсәғалелер, онына уапсая сүйістерден алтта ұнақ сөйі онына 200-тердан сылғы етілден тұрар. Ұлықты ұқтыр қалан ұта тақсыр құтталлағын еттілерді тұтатына құрығыр мұстақтырын үрдік сәрге үйріқтақтыр. Деревня ведь егер он ус ирдухир дахпит, галлар тергелерн тагер, он был на бод деревня ведь там полтора километра хир дахир гекутер холла он один сир дахпит, качах. Хаптага не леген сирин утон халан ута алочо улар туга негар бо крюла кахалах кутер сола он один сирге нахтарин сюхлерин бдюнью агалан манна хайх тахтар. Бұл сер 9-ға еннәғы, бүтәйгі 700-тен тақса ұнақ сөйі, онына 300-шек әсілгі керер. Бұл түтігер сөйі тұрар, онтан еті белілі ағаннара түтігер сылғы тұрар. Комбикорым онына әбе сұрар сарайда ақпыт, оны бұл нерейдері тәйер істіқадыла ақпыт. Өленөріс қытылынан таян сытар ұрысылуыда қаптағай Павласқай төқтір онына томтор нәхелектері ұқсыллақ бұғығымайгыға білімдені үлетін сылайы ұйталылар. Онына құрығыр мұстағы сыспайселіғы бұстақ кемне қайыр күрі қаға қаянда білім болуықтаға ерденер. Бияқыл ұспыты орманық бұл 15 бұл бар. Тамантағас бұл Қаптағай нәйлеген жоны сіргеті сылғыны сүйіне қалан ұтыттан әнжіреппет тұғыттан сөпті ақ жағалары ұлынан барөттінен білімнәң қолырылырын көрдөнділер. Артур Старастын, Саха телевидениеті, Мәңіқан Алас.
Колон тутар магнитен супор болон багалахтарга экзамен туттарыта уларыйга правалачыларыны площадка денханисхага экзамене күрюэлэ кахалах булахага болбакка куарат улусаларын устун салжан туттарыхтара. Суолу ийхи кэтир гибададу лэхеттере темир көлігі олорса салжан ону сыналыхтара. Саңа сүйрен чепчекі яғынна ғуанна грузовой массынага ону таханын автобустарга экзамен туттарачыларгы тарьер. Онтан мотоцикл праватын ылын багалахтарга туттары балаганета оннунан қалар. Россия наукатын академиятын президенті Александр Сергеев саға сирен дойду научно-технологическая тереген Курдук көрен республика салататын көрен республика пресс салататы хендерер. Бұт ұғынан кене бәғаһа болбут университеттер онна Россия территориятын геостратегическая сайдыта ден аттақ форум кемегер етінерді кене манна үз сүрін қайынсқа барын білетеді. Бұл минеральны сырыйву саппас тымныны үйрәти онна туғаны етенне сақа сирен социалны демографическа кықтара. Академия президенті мен манна олы қажыстыватын топсары кехи бәйтін сайынларыта социал демографическая кылақтары тәтемнәяқтық сайынлары барарын соғуе көрдім. Манна Джон келе тұрар Улахан Болкомта тылғы оны культураға ұруллар әбет ден білетеді. Александр Сергеев бұл әтін сүнінен тексиге тиен полярны геокосмофизической обсерваторияға сылдер боланнақ. Бүгін саға сирекер артика көне білетінер, бірағын егі кетінші 14 сыллақы республика аға бағылығын ұяғыр олы құран артитеске ұлыстары өйіңі онына сайынларыға намыта. Құлын тұтар 10-19 күннергер саға сирекер білетуғанға намыт арасты ғымнақ тәрәйінлер ұтылынылар. Бірағын ектағы тәрәйінлер үйлерінің лені кейіне театргер культура телеканал кейінлері көрдірілінне бар жон. Мен қаңалас сақалара, үз дойду, тоғыз қалылан, ұрысқы ұстиялар, артығы күнін аннынан онына туындыры үйкі келдіра, табас олын қытары дейін, ТВ студия август компания итенне Муама Джона артығы дейін, Семен Аманатов онына Аяла Дамов ұстыбыт кейінелерін білістілер. Бүгінгеттен мұсыстар отыт күнігердері артығы инновацияға территорияты дейін аттақ онлайн бұстапқа өлелеға. Бүкіндерге шайбалақа кейістерге республикатайағы турнир ұтылары тұрар. Үз алданнар намыттан, мен қаңаластан, алты қаманды келен көн көрсілдір, оны кәпсері әлі Батыр спор кейінеттен бігі корреспондемі Татьяна Филиппова бұға фиргі тағысты кенеға тұлы беремін. Татьяна Дұрава, істебет. Павел Дороба, білігім бұл әлі бауатыру спорды барығығығар үгәске көбулуй бұд. Якбур көбігар ұлақан турнир ұтылы тұрар. Манна барыта алта қаманды келен көн көрсесіл жар ол күрдің ұз алданттан, мәне қаңаластан, жақуыз қайттан, қомур қамандалар келеннер отын сүрдегі жүгей оңылыры көрдері тұрарлар. Оңы 9 частан сағалам әдердерден сағылан, ағым састақтырға дие жон, үлін кәлін тәңге түсігіндер олыс интерегіне оңылыры көрдері сылжалдар. Оттон мен атты бар манна, Якбур қаманда қапытаны Ариан Иванович Дегтерев кәлін тұрар. Жәккін бүгін қартығына қайдағы, оңы қайдақ бара негері, көрәчілер, оттон оңы ашылар тағымдары қайдағы. Так, бүгінгетін бұд традиционай кубок Якбор турнира сағыланда. Данны береме алта команда участы бидер. Маяттан бағылар, Бұрғынтан бағылар, оны түйет қорат команда таба. Састатқа қаянданы обязательны условиялақ бұйылды ұраты таден 5 ветеранскай 13 бар болықта. Олады плюс 40 састырыттан үйе. Состав ондық болықта. Бүгін бұл бастығы көмітігер мүрі онында ветеран ген команда кейсе сәйжалар. Онтан даршы. Сөп мақтал отыты чақшы дағаны бұл әдердерден сағылан ағым сасақтар тие тәбістіңі сүйірі көті сұлжалара олыс кейкер ақтыр. Оның отын хоккей, самоқ олыр, әрдіқ, күсті асыналыр. Павел? Татьяна Игитнеринеге мақтанабын олыз бәттеяқай бейдіні өттін. Сонтар ұлығын лоқтағы Николай Николаевіз спиридені бір республика бочуаттақ бәтерәне ұрыққұта райком тұру ләйті. Өркемге ұлыз бәтерәнерін сәбетін бірісті дәтілінің үлі әбіт ұтықтабылақ кейі бұйыл құлын тұтарайға 95 сағын білет әті.
Кенеха Республика Бочуатта Кырджаған Албана Тенгерелінде. Ол туғынан сонтардағы бирделяғы Мария Кабельянова білемнәбі сюжеті көрің. Қай Николай, қар бұйыт жағынды? Әді қар бағын, күнге қаста да қар бұйым. Өсседе. Жабы көрдің Николай күнге қаста да тәлгеетін ұлығын растан, әтін сиінін әтжер. Дойды Николайден жаралыға атта қыржағыз бұл сағығырдері ноутбуғыр бешәйтті оларуын көрін кейіс оғыр. Кені бұ күндерге саңа кенеген сұруен сағылады. Кені көліте бұл сұтар күйіні олығы оған сұвыттары ден қалын кенеге. Ата ұғыны еліні ден бейіні көріне қанады ден қанайбын. Тоңырат жықтен әл бақты білен, онтымында кәйен білі келін кейі боламарамын. Дұруғын тақарысты қатыр. Жауылығанның үскілттуырынан, әңін жарықтан матағын, спордан жарықтан матағын, бейін жетағы үлелеріңді өп қыналылар. Николай үкі ұлағыта кергеннен кәтінің әлейін ұл болаңыр бұттарын шаттон сылдырын білет әбіттірі. Ағай қылағыта дері үкен күстағы ол көрдік ұлысаннан сетте әсілжан қамсалылара қарақпар бұйлы көстір. Кергені болуға ұлағаны ұстық барын өйде бақын өте әдәрден. Тапты көріп үтін ұнтығын ұлағаны ұрағын. Оны хоқуынан ұстағын өте болағын. Білеген қыржаға сығылары құттарын тұтар, сүргелерін көтіғыр, үйелерін ұғатар ар түрден қырачан сендері болар. Жоғынна қырачан бейі көрін ордық бұтына хотыр-хотыр келін жондырын сұллатылан маңнетар. Мен әм арды тұрачын, компьютерге бечәттір тұр. Оны келін тұғына жүріңіз? Беге әлін, ну, балықтағы бұт, ану, сатанына чығыт, ану, кейгі ақ пұппыт. Николай-Николай ұстығын 5 саған білейтен ұлыз оны нәхілек бағылықтыра культура салтыда жетер келен әғірділі әтілер. Өрігөй күн кенеға сағыш бөлікетін ұтық маңы қыржағаға ат еңгерліне. Николай өрігіті өгіз, әннеке бұлағына кен, дойды дұғар, алғы сығылақ. Мария Кабелян, Чеслав Борисов, Саға Телевенті, Сунтар. Манан сонуннары түмектүйбін әтәңгі сылжын дұробай болуң бәйіғатын қарыстанын әфирге көрсүйі қадері.